Ног азы бӕрӕгбӕтты паддзахадон драмон театр ӕрыгон сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдисы спектакль ирон ӕвзагыл классикон уырыссаг адӕмон аргъау Маруська-мӕ гӕсгӕ. Спектакльтӕ ӕвдисын райдыдтой абонӕй ӕмӕ цӕудзысты цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм январы дӕр. Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы финансон ӕххуысы фӕрцы. Ӕрыгон сценӕмӕкӕсджытӕ фендзысты хорз ӕмӕ ӕвзӕры ӕхсӕн тохы зӕрдӕмӕдзӕугӕ истори. Сӕйраг ролты хъазынц уарзон уырыссаг фольклорон персонажтӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Настя, дӕ мӕнӕн мӕ царды цин. Ваня, ӕз дӕ цӕстытӕм кӕсин. Уаз уӕззау Анне уарзты зӕрдӕ уӕн кӕны ӕрмӕст мӕ сӕр. Сӕйраг рольтӕ ӕххӕст кӕнынц Хуссар Ирыстоны адӕмон артисттӕ Натия Чухели ӕмӕ Битарты Виссарион, стӕй курдиатджын ӕвзонг артисттӕ Чехойты Заринӕ, Зассеты Вадим, Ӕлборты Сабинӕ, Тедеты Денис, Гӕззаты Кристинӕ. Цӕй, куыд дӕн? Ахӕм рӕсугъддзинадӕй рӕхджы нӕ ферох уыдзӕнис. Раст дӕ, мӕ хур, ахӕм диссагӕн ферох кӕнӕн нӕй. Спектаклмӕ бакӕсынмӕ хуынд цӕуынц фондз азы ӕмӕ уымӕ фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕтты лыстыл тӕлмӕнтӕ ныууагъта сӕ уарзон аргъау. Мне очень понравился спектакль «Морозко». Мне больше всего понравился дедушка, Дедушка Мороз. Он был очень красочным. У всех были очень красочные костюмы. Мне очень понравилась сказка. А кто в основном тебе понравился? И Настя. Всем с Новым годом! Зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, иннӕ сывӕллӕттӕ дӕр босатмӕ бакӕсӕд. Мӕ тынг фӕцыди, тынг интересно уыдис, мӕ прям тынг уыдис. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, особенно Настенька. Иронау кӕй уыд, уый та сын уыд уӕлдай ӕхсызгон. Мӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, тынг худӕг уыдис. Бабайы дӕр тынг худӕг уыдис. Иронау уый дӕр хорз. Мӕн мӕ зӕрдӕмӕ иууыл тынгдӕр фӕцыди персонажты, ну, куыд хъазынчӕуи оживленно, сымасагӕй сӕвӕ афтӕ. Мӕнӕн дӕр аудон фӕсидысты, иронау кӕй журынч, фӕсидысты мӕ зӕрдӕмӕ сӕ зырд. Бацӕуӕн у лӕвар. Ӕртӕ боны дӕргъы спектаклмӕ бакӕсдзысты 1500 ӕрыгон уалдзӕджы бӕрц. Спектаклы лӕмбынӕг хъусдард ӕрцыд алы деталмӕ дӕр. Декорацитӕ суанг костюмтӕ бахуыйыны онг. Иудзырдӕй аргъау рауад аив ӕмӕ тынг цымыдисон. Челкъуты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.